Maharaj no hamjagwi Tipra Motha phainai rokno khabai khukbai lamsogo. BJP party yakarwi Maharaj no hamjagwi Tipra Motha phainai rokno khabai khukbai lamsogo. Tini mo Srinivas Kathalbari ADC village, chini Kulai Champahour ADC constituency, tei assembly bo Ambassa assembly constituency, oro chini block president, tai chini block ni vice president, secretary rok, chairman rok bo tongo, tai chini bwrwi ni state vice president, tai bwrwi chairman rok, tai leaders rok tongo. Oroni village committee ni bo vice chairman tongo, kamini okra chakra joto takhuk bukhuk rok tini oro kuthum laijak. Oro chwng election swkang kok rwi thangmani tongo. Election jodi phaimani yagulo chwng oro parani borok bai khe mai khopsa chalainani bagwi nai chwng kok rwi thangjak. Kokni mutabek no chwng tini oro phaimani bumar oro chini takhuk tai bukhuk song bai chwng oro mai khopsa chalainani election paimani yagulo o program no khlaina thang tini oro chini borok, chini takhuk kaham no borok bo, bukhuk kaham no borok purbe agi o BJP khlai tongmani chini takhuk ni mung tang khomo Koina Mohan Tripura, bini twiphang bai no tini five family, 10 voter chini party o join khlaikha, chini Bubagrani thansani choba o chini hayungo chini Tiprasa, chini borok dopha, chini Tiprasa dopha o hayungo khorok tisai tongnani, chini je Greater Tipraland, chini o hani, chini Tiprasano thangwi tongnani chobani o thansa o borok tini join khlaikha, chini Bubagrani thansani phano borok phai sobaikha, borok tini simi chini nokni borok, tini chini borok bai chwng halok mansukha chini party o, borokno belai kheno chwng khabai khubai lamsokkha tini. Belai kheno hambai norokno, tini simi norok sing bai baksa, chini dophani samung khlai tini o, kha baksa khe samung khlai sini. Do, hambai.